Şimdi böyle ondan sonra katı. Onu oraya yani. Bir aslında değişim yapıyorsun. Ondan sonra bir de buna plastik koyuyorlarmış böyle bunlar. Yani bizim sıra naylonları var ya. Ona benzer plastikten arının ilk bakışta ne yaptığını görebiliyorsun. Daha kolaylık sağlıyormuş falan. Yani bu hava akışını zaten bu sağlıyor. Şimdi burada böyle olduğu zaman böyle olduğu zaman hava sirkülasyonu bir de arının kendi geçiş sirkülasyonu daha iyi. Gruplaşmayı rahatlatır. And we consider that this is healthy construction because they use propolis. We use propolis for connections. Here also propolis, and they use propolized water here. So this is healthy. And it's not only words, this is experience. Because it's healthy. We don't use chemical treatment, at least only one urgent situation. Regularly we don't use chemical treatments. And we use them just without migration. But we have 50 kilos per one hive. 50 kilos? 50 kilos without migration. Just near the house. So it's... Propolisin üretiminde burada işte kazımak sürekli. Bunlarda metal olduğu için her tür şey yapabilir. Yukarı kısmı propolisi yapıyor, oradan da alabiliyorlarmış. Buradan da bunu temizlemesi de. Okey, teşekkür. Okay.